Samsuri Dapil. Iya, hop, hop. Yan mangkana sayaga, apa dihiki Damar Wulan para jejulukan Madura. Awas sira Handilala. Rayat ronde pertama. Sayaga sira mangkin laki pupuh Madura. Aja sira kundur sabak kena beda laga. Awas, awas sira mangkin janji di sira. Lakian Handilala, aja sira bobot laki hubur Madura. Damar Wulan alih akan sejati nira, awas sira mangkin. Iki terima pupuhan Madura. Melihat. Melihat. Masih ronde yang pertama. Masih ronde pertama. Awas. Awas. Sira mangkin sayaga. Awas. Bejabaran, bejabaran, bejabaran. Surah. Laila sejadah jo maroi. Bele sodak sujud. Sawer. Nu, bes nenek ru, bos nenek ru. Bebalik, bebalik. Bebalik sawer adu. Oh, sejadah dia 2 tahun setengah. Oh. Mana lagi? Oh, Dade Agung. Dade Agung. La ilah, nu, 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 nu. Nu balik, nu, nu, nu. Bud, saweran sia. Oh, terima kasih kami haturkan kepada Dane Agung, Sekjen, calon Gubernur NTB pada kita hari ini yang sudah hadir, DPR Kabupaten Muhammad Taufik Samsuri Dapil. Iya, hop, hop. Oh, sama-sama gagah perkasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Oh, fitness. Ini yan makana sayaga. Ayan makana awas sira mangkin sayaga. Oh, laki pupuh Madura. Melihat. Iya, berakhir sudah. Terus. Yan makana awas. Garis. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga. Coreng dia. Ronde ketiga. Awas sira mangkin janjine sira. Yan makana apa dihiki Handilala. Damar Wulan sayaga sira Damar Wulan. Hai, yan makana awas. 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 Melihat. Bejamaran, bejamaran, bejamaran. Be, malik sawer anu, sawer. Sama-sama gagah perkasa teguh sakti mandraguna. Ah, yan bakal awas sayaga angkat tali senjata nira. Oh, awas. Terimanan bubuhan manira. Meli. Iya. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Di mana partai yang kedua, Damar Wulan berhadapan dengan Andin Dala. Hei, anak ada berayat, no, aja sira gerek tam gerek makin awas sira. Malia. Masih ronde yang terakhir. Ronde yang terakhir antara Damar Wulan berhadapan dengan Andin Lala. Ya, makanya saya ke aja sira birik makin sakit daripada pembunuhan Madira. Mali. Iya. Iya, itulah tadi Damar Wulan yang berhadapan dengan Andi Lala. Kembali kita ke partai yang ketiga, Buring Tanah Malit, yaitu Belae Pangan, berhadapan langsung dengan Aweng, bejejeluk Kelau Bawang.